Pago Tridekvar de la Tru Disoligio. Hodiaŭ la tago estas trankvila kaj calma, kaj mi decidis praktiki mian kunfuon matene, ĉar mi havis la ŝancon tion fari, kaj mi devas diri ke en mia kutima loco estas multai practicantoi de batalartoi cae de sanartoi, cae mi gioios pro tio. Compreneble, se estas gruppoi, ili estas tre distanzigitai per multai metroi inter uno inter l'alia, c'ar la maximuma gruppo estas duopo. Kai do mi devas diri che kiam mi sentas min perdita, mi retrovas min pere de miai kunfuai exerzoi. Kai mi ne scias ĉu vi havas plej ŝatatan korpan arton por resti sana, sed ne kaze mi varme rekomendas al vi tion, ĉar ni tro restas sur seĝoj antaŭ komputiloj kaj ekranoj kaj klavaroj. Kaj tio kompreneble ne estas bona por la saneco. Kaj do profitu je tio, se vi havas la ŝancon. Kaj nun mi lasas vin al la medito. Restu kun ni. Ĝis. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas malfermi kun vi la originalan verkaron kai elekti kune kun vi la eltiron kun meditindan. Kai mi generale hazarde malfermas la originalan verkaron kaj mi legas frazojn kaj poste venas al mi frapas mian okulojn frazo kaj mi legas la ĉirkaŭaĵon de la frazo kaj jen kiel mi electas la meditoin. Do. Ien cion mi legos, ie pagio naudec quar, el gazeta articolo, el la esperantisto 1891, numero 36. Cae la parto estas rande della fino della pagio. Scribas Zamenhof. La plei granda e teoria i laudoi sur la plei parton della publico ne efficas tiel fructo porte kiel la racontoi pri successoi. Ni ne devas forgesi che por la plei prudenta e morale predico il mondo ciam restas absolute surda. Sed, rapid al flugas al vi la mondo, se gi vidas che vi havas successum. Do mi volas proponi al vi
meditaton pre tio, kai pri la rolo de successo. Kion signifas successi? Ciu tio signifas esti reconata fare della mondo, kiel gravulo, successa persona, riciulo. To mi vera ne scias, char shainas al mi che non tempe la tutta ideo pri successo estas ligita al personoi. Dum Zamenhof celas la successon de aferoi, do de agadoi faratai danke alla streboi de multai homoi, do ne de ununura homo. Kai eble tio povas doni indicon al ni pri la maniero en kiu la mondo ŝanĝiĝis kaj ŝanĝiĝas ankoraŭ nun. Kaj en ĉi tiu kovime poco eble la rolo de la unuopuloj estos malpli alte taksata. Ni vidos. Pardonu. Mi estas tute sola. No. Certe je. Sicura distanzo de vi. Do. Dankon pro via atento. Gis morgao, kai kiel ciam. Antauen. Sen fine.